kaku, don kaku. এই পরিস্থিতির মোকাবেলা আমাদের করতে হবে। এই পরিস্থিতির মোকাবেলা করতে গেলে আমি আপনাদের পাশে, তার সন্তানদের খাবার মুখে যদি খাবার তুলে না দিতে পারে, তার মা বাবার মুখে যদি খাবার তুলে দিতে না পারে। Tini Poschim Dolusora Jayanti Bazaro chini kormocharini uddoge tai chini Surma Mondolni Bidhan Sabhani bidhayok borom gwnang Ashis Das bini sohojogita bai tini oro 111 poribarno mairum rijak. Tini rijakmani ortho abono je 19 je corona virus, aboni bagwi borok onek hahakar obostha wngwi thangkha. Aboni bagwi chini bidhayok nije sohojogita khaiwi gram elakani jara kormochari, oro Romakanto Debbarma, Sanjoy Debnath, borok jotono abo hai kormochari rok swbawi tini ei poribar borok rok tini mairum, dal, thok rijak kha. Ke aboni bagwi agami dino chini bidhayok tai kormochari ei bororokni gana o sob somoi sohojogitani bagwi tongnai, poriskar porichonnota, durotto, erpore mask bebohar, sapan bebohar, bibhinno kisu twi chwng tini alochona khaikha. Aboni bagwi tini ani jara media bondhurokno bo tini sanani muchungo, aboni bagwi norok chini chwngno chubawi tongo. Bibhinno elaka o thangwi norokno chwng osesh dhonnobad ma khaio. Omo hai khobor kaham teibo chini bibhinno jaga rogo pungsongnani bagwi, omo hai kaham samungno khainani bagwi norokno bo ani osesh dhonnobad.